Sebab kini kamu denganku, karya Boy Chandra. Saat seseorang tidak pernah menuntutmu melupakan masa lalumu, bukan berarti kamu bisa seenaknya menghadirkan dia berkali-kali dalam hubungan kalian. Ada orang yang memang tidak suka membahas lebih dalam lagi, tidak suka jika kamu masih melibatkan semua yang sudah berlalu dalam hidupmu. Namun, dia memilih untuk tidak menanggapi apapun. Memilih untuk bungkam dan seolah tidak mau tahu bagaimana kamu yang dulu. Alasan sebenarnya, jika dia membahas masa lalumu, kamu akan membuatnya panjang. Tentu saja, itu bukan pembicaraan yang menyenangkan. Aku juga begitu. Aku tidak pernah memaksamu untuk melupakan dan meninggalkan apa saja yang kamu suka. Hanya saja, perihal masa lalu, kadang memang membuat kita menjadi dua orang yang suka berpura-pura. Kamu mungkin lupa, ada orang yang hanya berpura-pura tidak cemburu saat kamu masih saja membahas semua kisahmu yang dulu. Orang yang ingin kamu mencintai dia saja, namun belajar memahami bahwa ia ingin dicintai atas kesadaranmu sendiri. Bukan karena kamu diminta melakukan apa yang dia ingin. Itulah alasan mengapa aku tidak memintamu melupakan masa lalu. Kamu harusnya belajar sedikit lebih peka saat kamu memulai hubungan baru. Kamu harusnya memahami ada hal-hal yang memang tidak seharusnya dibawa-bawa lagi. Ada hal-hal yang seharusnya kamu tinggalkan dan kamu biarkan mati. Saat aku memilih mencintaimu, sungguh aku ingin kamu juga bersungguh-sungguh. Aku juga tidak sepenuhnya sempurna. Aku juga punya banyak cerita. Kita memang tidak harus menutup diri dari masa lalu. Ada hal-hal yang memang masih layak untuk kita ceritakan. Ada hal-hal yang seharusnya tidak lagi diperjuangkan. Itu yang harusnya sama-sama kita pelajari. Mari sama-sama belajar jatuh cinta tanpa menjatuhkan luka. Tidak perlu menghapus kenangan, hanya saja tidak lagi perlu membawanya pulang. Tidak usah memutuskan ikatan baik, hanya saja jika semua itu hanya akan menimbulkan hal-hal buruk, mengapa harus dipertahankan? Cinta selalu menjadikanmu istimewa, bukan menjadikanmu bahan perbandingan. Apalagi menjadikan teman berlari penghapus luka saja. Saat lelah, kamu akan ditinggal lagi. Bukan begitu. Cinta selalu belajar saling memahami, bukan hanya meminta dan menunggu dipahami. Bahagia pernah ada di masa lalumu pada saat itu saja. Jika kini kamu denganku, mari kita saling menciptakan bahagia berdua saja.